pada-pada malébang uli di laca-laca, pang pada-pada pesu kawisésan cainé. Pang pada-pada pesu. Tandang cainé, antosné jani, kéngkén bakal penyakit. Ayo, ayo, ayo. Ida dané para pamiarsa matuah, para penonton sang banget wangi setia. Pinaka purwakan ngatur lugrayang titiang, pacang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang. Pinaka panglantur sabah. Titiang saking sekaa drama gong, Sancaya Era Baru. Duta Kabupaten Bangli. Ring rahina mangkin, pacang ngaturang ilén-ilén sané marupa carita. Para darsika sané wangi. Gumantiné suksman titiang indik pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Setiosan punika. Gumantiné titiang nunas ring Ida dané titiang sareng sami. Mangdané ngicén titiang pawarah-warah. Piteket-piteket lamakané sida anggén titiang susun malih tungkul. Para darsika sané wangi titiang. Mungguing tatua carita praya katur ring rahina mangkin, menawi sampun tuudan kal pasurat. Inggih punika Naga Sari. Naga Sari. Punapi daging critané? Lenas. Ida dané para pamiarsa sareng sami, aturang titiang nyaksiang malih atos. Dumadak-dumadik sangkaning. pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida antuk titiang. Inggih dangin pikarsané, Ida dangin titiang sami-sami. Inggih, wantah kadi asapunika, purwakané antuk titiang. Tan lali titiang pacang ngaturang parama santi. Om Sukhyam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu. Sami sampun. Wow, amazing, luar biasa. Wow, excited banget. Wow, aduh Gusti. Meli kamen aji lelima. Meli biu mana boleh. Titiang demen dadi pragina, ajak liu nak mabalih. Yén sakadi asapuniki, ida dané kayun padampiak nglinggih. Bagus-bagus. Jegég-jegég. Yén titiang inget, nepukin adas jegég-jegég. Kayak niki, celing-celing, tiang inget kén laguné Mulan Jameela. Laguné Mulan Jameela. Kamulah makhluk Tuhan yang tercipta. dia yang paling seksi. Cuma kamu yang bisa membuatku selalu menjerit. Au, au, au. Ah, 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 ah. Au, au, au. Ah, ah, ah. Aduh. Yéning sakadi asapuniki ida dané, don titiang briak-briuk nonton drama, dapat tiang pastikan, dapat tiang simpulkan bahwasannya ida dané tetep urati tur éling ring seni lan budaya Bali. Untuk nika, titiang doakan ida dané sareng sami, kedis cangak mabulu sami, mritipat ka Belayu. Mogi kénak ida dané sareng sami setata séhat lan rahayu. Ngomong-ngomong masalah keajegan seni lan budaya dan kénten. Napi mawinan seni budaya ring Bali tetep ajeg? Napi mawinan? Riantukan ida dané sareng sami tetep inget ring tetamian Ida Nak Lingsir duké nguni. Sakadi peribahasa mengatakan, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya, air curah natap jatuhnya ke pelimbahan juga. Yang artinya, ipidan reraman iraga dueg ngigel, iraga nang bedik-bedik bisa ngigel. Ipidan bapan iraga bisa magamel, iraga nang bedik-bedik bisa gamel. Ipidan i bapa demen ngalih mitra, iraga bisa masih ngalih. Sampunang atiang jorok, ngalih mitra, ngalih kanti, ngalih timpal. Béh, jeg bedidi ngemel-mel né. Ngelah timpal i gulik, iya i gulik, lé. Suang awak cilik. Likas toklak kuis cupit, besar toklak meringin keki menying urat kobong, kobong dengkek. Lakoné apa, Pak Manten? Nah, ada artiné gending jantung. Aé, Raja besar Kenci, ibisannya luas melali. Luas melali. Urat cawang likas kobong. Dekat diwang papas di dadong. Likas toklak kuis cupit. Nas di bongklak ebes kucit. Wéh, besar toklak meringin, jani ajak ke rumah sakit. Kenci kenying borat kobong kaki keling bat nganong. Ngiring tepuk tangan sareng sami, ngiring ajegang seni lan budaya. Aduh, cang gending, gending kadén, kadén ciliang, cang. Éran, cang Kenci. Éngkén? Bas kongah gending-gending. Cara jeg ngelah dogén ci. Hah? Dasar ciné betawang cang. Éngkén? Ilmu lacur, kedini ci gendang-gending. Anggo ci liburan sepet cengené, mara busan cang ukuh luas mai ka Dén Badung. Iya, ada unduk nak gending-gending sebet. Hah? Gending-gending pasti. Ondén karuan anak magending kelian. Cang magending anggo ci liburan keneh cang dawang. Men ané magaé emek ada ci sungsut. Sebet keneh cang. Sebet ci kéngkén. Au. Ugané cang mara nganten sing kéto. Saja cang mesra ajak kurené. Pas mara nganten. Au. Mesra kurenan cang ijo di sampingé magending. Ijo, kan karena hobi ya magending sih, ijo magending kan itu. Ijo magending. Angkala jani bu. Gending yang demen nampingin beli, ngayakin beli sebilang wai. Terus kéto. Kéto gas nu demen kurang. Demen. Oh. Begitu lantasan. Beduang tiban cang nganten. Pis sing ngelah. Panak keling. Bin lén bakat ke salon. Baas sing ngelah. Baas sing ngelah. Bin magending. Bin magending. Iya, gending. Lacur tiang mitis dadi anak eluh. Ngantén mai ka umah beli mantu yo. Uling semengan kaki dengai ngumbah perabot. Mémé. Kanti sing telah-telah gaéné kanti kepeteng. Kanti sepangan tiang masegi. Ah, berubah lagu itu, Li. Hah? Sing masegi. Meniki. Kanti sepanan tiang masugi. Oh, masugi. Masugi dong. Oh. Ada juga masegi. Masegi, masegi. Ya, tapi cang bangga lah kurenan kéto. Apin kéto kurenan cang, cang bangga. Kurenan cangé duweg sajan ngalih pis. Mau benar kadar. Biar gitu. Duweg ngalih pis. Oh, ini luwung dong. Ah. Luwung. Tadi luwung. Duweg ngalih pis, apa pegawai bank? Sing. Pegawai koperasi. Sing. Man. Duweg kurenan cang ngalih pis. Ijo cang ajang pis makan. Kan duweg tuh. Mantap bagi kurenan ci ijo. Duweg ngalih pis kurenan cang. Sing duweg ketep ada tuh. Ayo, tuh. Sangkana ci ini, Bu. Oke. Sing mau bunuh pegawai ciné. Apa buin ci? Aja ada anak kawin muda, umah ci sing ngelah. Do cing waleng cang ini di gumin patungnya orang. Umah ci sing ngelah, Bu. Dia tuh cang sing ngelah umah, cang nak ngelah cita-cita. Pemaluan buang kan ci. Weh, ngelah cang cita-cita. Cita-cita kan, kan? Cita-cita cang membangun pang patuh cara kabupaten-kabupaten lén. Oh. Pasti cang di Bangli orang terkenal butuh deh. Bagus. Cang pang terkenal, cang lah bangunan mewah, rumah bertingkat, cang tuh ngelah cita-cita. Ya, cita-cita ini kan? Membangun. Oh, membangun tuh bagus. Batu, ané anggon pondasi, cang ba sing meli. Oh. Batu ba sing meli. Semen, bias ba sing meli. Bias ba sing meli. Sing meli. Oh. Oh, apa adané? Anggon. Oh, ada di luar bagian kayu. Kayu ba sing lebah. Tukang ba sing alih. Tukang alih. Begitu. Jujukan, jujukan. Hah? Aliang duasa né melah. Oke. Cang pokokné kanti peragakan sing ngemah cang nulungin. Dia nulungin cang. Men ada batu ba sing meli. Oh, bias ba sing. Oh, tukang ba sing alih. Tukang sing alih. Apa yang beli? Raab ba sing meli. Oh, ayo membangun. Kéngkén cang membangun. Hah? Wah, sing ngerti munyi. Cang cita-cita cang membangun. Oh. Batu cang ba sing meli. Batu ba sing meli. Bias cang ba sing meli. Bias ba sing meli. Semen masih ba sing meli. Waduh. Kéngkén cang membangun. Tadi aja mau bekerja meli. Ternyata di ngangkit cang. Hah? Ngangkit cang. Cang nak ba sing meli, kéngkén membangun. Berarti sing meli, oh. Baik, munyi Bangli, bisu. Munyi Bangli nak liu. Di Bangli terkenal dengan dialek. Diastun di Bangli. Kalau cang orang, berarti ci sing meli, oh. Ba meli, oh. Munyin cangé kedaran ci. Ba tuli ci, oh. Ba pandeng sabu rahiné, oh. Mémé barong mai, oh. Oh. Sing, oh. Siapa nih dia ijo? Iya, di Bangli bagian daerah Susut, Len. Hah? Di daerah Susut. Mau kenyal, apa? Daerah Susut, Kikian, Désa Kikian. Apa nih, Len? Cang kamu lali. Oh. Mau dah lali, ya. Hah? Menjadi naon nak nyakar? Ih, mau dah lali, ya. Menjadi subo. Yang sing ada nasi témboké daging. Nah, bini ngedé-ngedé. Yang sing ada nasi témboké dah. Do imboké. Men dalang nasiné apa? Hah? Dalang nasiné apa? Yang di Gianyar baru lénang. Bu, di Ajengan, Bu, béné lénang. Lénang béné. Tapi cang man masih di daerah Kecamatan Bangli, Ajengan di Pengotan. Di Pengotan. Oh. Engkén to. Waba, waba telung puteran ngono to, waba ceki, waba sing jeman ngematiing. Adi ngematiing. Waba telung puteran maceki, waba sing jeman ngematiing. Adi sing jeman ngematiing. Telung puteran maceki, waba sing jeman ngematiang. Oh, gitu. Waba telung puteran ya, maceki, waba sing jeman ngematiing. Oh, gitu. Yén Pengotan, Lén. Kalina maceki. Sampiné ngeleb. Ngeleb. Sampiné ngeleb. Enggak, Bu. Wah, itu misalnya sampiné ngeleb, kalahin maceki. Wang laib ngejuk kaung. Wah, adi sampi laib ngejuk kaung. Laib ngejuk kaung, ah, artiné. Oh, gitu kan. Sampi ngelaib ngejuk kaung. Aduh, pang sing raga dini orang mangin kaung nyama Bangli apa terkenal? Nyama Bangli? Oh. Nyama Bangli. Ida dané lakuné. Nah, ida dané sareng sami ring Bangli tapi terkenal. Ah, nak bodoh. Pas terlalu Pak nyelekang kuping tiang. Padahal butuh uling Gianyar, uling Buleleng, uling Tabanan, uling Karangasem, kos di Bangli. Li, ngomong-ngomong tentang anak buduh nih, ada carané anak buduh di Bangli to dadi mulih atau dadi sing. Engkén? Carané, teori lagu. Teori lagu. Oh, yén pasién dadi mulih, entah sing dadi mulih. Oh, ada teori lagu. Engkén, yén pasiéné magending. Oh, yén pasiéné lakar mulih, bawa magending. Engkén gendingé? Ini, entah dadi mulih, entah dadi sing. Aku masih seperti yang dulu. Yang kita sing mau mulih. Nah, kéngkén jauh. Tadi itu bodoh. Kéngkén jauh kita bilang. Aku masih seperti yang dulu. Yang ada bau mulih, ya, bau mulih, kan? Ini gini. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Tapi ya ingat, ya ingat. Ah, élingang nyama Tabanan, nyama Buleleng, nyama Gianyar, nyama Denpasar. Kalau buduh yén pun magending kénten, ceno pun mulih. Tapi ya, kan ingat di medsos-medsos itu, kedék dapat meningkatkan kesehatan, kedék dapat meningkatkan apa namanya? Imun tubuh. Oh, imun tubuh. Tapi cang sing percaya. Anu sing percaya. Sing percaya kedék tuh menambah kesehatan. Yang di Bangli jak siu malah nak kedék, man. Sing sehat tuh. Sing, jak kuala sing segar-segar gitu. Itu nak bodoh, bodoh. Yang terus jelekang nyaman cang di Bangli. Yang mau apa ada di Kabupaten Bangli, nyana Dalmas, nyaman cang. Apa Dalmas? Dalmasa yang bisa. Sing jelekang, ada kenyataan. Oh. Rumah sakit promosé di Bangli. Oh. Rumah sakit di Bangli, kalau mau berobat, silakan ke Bangli. Sapunika, inggih. Pang sing tiang cah jauh. Pak, pang sing cah jauh, mailan. Mapan ngiring Ida Dwagung Putra, sing itu. Ingat tekén swadarma. Ingat tekén swadarmané. Apa nih lagu dari parekan? Oh. Parek pang pak. Inggih itu. Pang sida tampak linggih Ida Dwagung Putra, lan kalian pang sida. Nah. Nugra, nugra, matur. Inggih, Sang Hyang Widi, inget kéto subawa. Samian ngiring ring sajeroning adhyanan Palungguh Cokor I Déwa, punika kang mahawinan ring jagat Palungguh Cokor I Déwa ring Semarang punika kakantenang galang abatang. Semeng Palungguh Cokor I Déwa, nedunin sikian titiang menawi wénten salah baosang. Terus, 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 titiang kawinan. Ya. Dengan paman sanget amuji ngaju mangalih pangawinan. Mapan jelék melah masih cai ngajak dua puncak melah. Nah, tuala gumantina bagia melah. Disubané don gelah, pratyaksan gelah, was penangkilan paman, Sida tapak tangkil ngajeng gelah. Né gumantiné suksmayang gelah. Sugra titiang Ratu Agung Segara. Tan sandang Palungguh Cokor I Déwa maosang indik punika. Duaning sampun swadarman titiang, pamarekan ibu kakang Palungguh Cokor I Déwa. Di mangkin ampun nawi wénten salah baosan ibu, baosan mangkin. Paman, tegalan Paman, Paman. Yén buat baktin Paman, jenengan gelah. Rasukan sida yén gelah lakar mawates. Walau sajawanan suksma né gumanti jahat, gumanti tiwakan gelah. Inggih, Ratu Déwa Agung. Tan sandang nika sanget pikayunin, dan tukang ring dija malih titiang nyinahang sebaktin titiang wantah ring Palungguh Cokor I Déwa. Inggih, sapunapi dados masiosan pisan katuh danang Palungguh Cokor I Déwa. Yéning nik dirgamayang titiang tan éndah kadi pucuk bawang Palungguh Cokor I Déwa. Wénten napi sujatiné? Dua bidédé gumanti tusing sida lakar pasang. Jadi, kelapané malah. Nggih. Iya naliang gelah jani di situ, sing kita paman. Paman kadang sebenarnya. Gelah pinaka putran ketemu jagat. Yén buat pangobaktin panjang, mangkene. Napi tan sané mawinang Palungguh Cokor I Déwa ngandika kadi asapunika? Durus mangkin magalang-galangan menawi wénten iwang titiang matur, iwang titiang malaksana. Sing salah. Iya, dia mulai luk jagat gelah. Tapi duwéné kasép yugi titiang kangkring ring ajeng Cokor I Déwa. Samalih ton titiang Palungguh Cokor I Déwa. Saking masué ngemangguhin duka. Bakti ring Ida Anaké Lingsir, Sang Maraga Guru Rupaka gumanti pacuk. Sang Maraga Kawitan bakti gumanti pacuk. Sakémaon sampunang bos. Napi manten bos tan becik. Cokor I Déwa, mas iriki ring jagaté iring titiang. Gumanti sampun wénten sané kabaos catur muka. Suka, duka, lara, muang bakti. Sané sasiki gumanti karuruh kauber antuk I Panjak. Sakémaon sané malih ketiga yén dados antuk. Mana nénten ja panggih ring I Panjak maka sareng. Kémaon sampunang bos kadi atur titiang. Bos suka taler tan becik pamanah. Nggih, lugra titiang Ratu Agung Putra. Madaging kadi atur pangabih duéné, napi bos ikut pelaku. Nggih, mangkin titiang piring Palungguh Cokor I Déwa. Bos sepet titiang taler sepet. Kalih. Ya. Yén bos duka, bos kadukitan dini jagaté bakal makuara lara. Lara. Larané bos bakal nemu ané madan pati. Kéto. Nggih, Gusti, daging besar, Gusti. Mula gumanti misi dados pamané besar. Bos ané nganti anggan gelah. Kéwala tamané jani gelah-gelah suci. Rasané konden prasida lakar ngwalesin kénkén sungkan kayuné I Agung Pramodya. Mangkin-mangkin dumun. Cokor I Déwa gumanti tos ring kasinatria, napi sané wlatina ring sang kabaos kasinatria. Amrih sukerta nika gelah tan ngitung laraning ati. Dipanjak pikayunina, jagat pikayunina. Semanten gumanti atur titiang inggih. Cokor I Déwa sampun nyalit kabaos nunas ajah ring sang managa guru pangajian. Wéh pradé madué kaya wak manah lebih. Icang ring Ida I Panjak, ring ikun I Panjak. Utama kabaos. Yadnya punika kabaos. Mayadnya ring sang sesamén manusa punika kabaos jana kerti mangda pamekar. Gumanti buat pangupaktin banget. Tetep banget. Sida gumanti ring gelah. Paman gumanti guru pakan gelah. Cara raos pamané, déné lakar sugan-sugan diwakar. Ayah titiang, urip titiang pinaka tatakan bakti ring linggih. Jero titiang matur, Ratu, jero. Adi pangabih ini sampunang nika kayun mangkin. Oneng-onengan Palungguh Cokor I Déwa sapunapi. Yén oneng Palungguh Cokor I Déwa malilu cinta ring segara, titiang ngiring. Ring dija ya oneng-onengan Palungguh Cokor I Déwa, ring dija malih titiang ngiring. Hiburan manah Ida, pang sing gedung bintang. Nggih. Gumanti ring Bapak Presiden, ngelelana ngumbara désa, ngruruh raya kanti. Tatkala ditu, gumanti ring gelah, akan ngwalesin kayun aja. Gelah lakar kalah. Gumanti, misi cara raos. Ini, oneng-onengan gelah, sing ada bantuan. Oh, mangkin. Yén gumanti sapunika kayun. Inggih, gumanti. Puniki parekan luwih mapakalih jaga ngaturang ayah nyarengin pamargin Palungguh. Yang di Yang di yang apa? Ida Dwagung Putra. Ngiring Ida Dwagung Putra. Ada nyén apa-apa malih tuan saget nyén di jalan, di margi, di penglebing wana, dosa. Takdir. Sampunang Palungguh Gusti Sumunia ring bakti titiang ring Ida Dwagung Putra. Sira malih titiang tunas ring paglantungan ring Gusti. Sapunapi? Banding jagi boros laras. Ah, jani maan kalah. Gila cinta, refreshing. Boleh titiang ngiring langsung. Nggih, ini sampun siap. Taler, Palungguh Cokor Déwa sapunika, taler. Mangda yatna, mangda-mangda, duaning ring alasé sira uning. Daging ngening, bang saruan, takut nénten. Lep tengah alasé. Wah, énggalé. Mangkin, mangkin, dumun. Niki batu gawe-gawe niki. Palungguh Cokor Déwa niki panai mundur. Oh, apa dah teges? Oh. Keto apa? To bajun cang to. Bekel cang ni. Kantong cang liang pidan ni. Apa? Masih ada apa lagi? Ngiring, ngiring. Ngiring, terus, terus. Apa mungkin? Pedas lagi. Hah? Pedas. Oke. Sing apa pedas? Tapi yang mana ini, Jang? Sikat aja tuh mana enak. Sing pedas tuh. Sing pedas. Untung tinggal dong. Tapi di mana? Nampaknya dulu, nampaknya dulu. Ini marah lu. Pasti. Ya niki, ya niki makanan dia. Yang ayaman dari itu. Ini CJT ini. Ini tuh. Ini tuh dulu. Iya, betul. Ada kamu nih. Oh, silakan. Ah, iya. Udah, cepat, ayo. Alih, sabutin yo. Mati. Weh, lo, wih, lu bocor nih, jeneng iki cara bocor. Nih, lu, lu, eh, lu, lu. Jelek, kok jeneng jelek. Hah? Ini kayak carane. Rokok. Terus ayam. Makin dia. Apa tuh? Aduh. Ya. Aing jelut nih. Lara titikan bojone. Jani kene le, sing apa sekipa. Jangan nyadang iku, jadi begini. Oh, gitu. Oh, no. Nah, gitu. Jadi. Waduh, banyak sing lagi. Ada yang iwal, iwal rasa nangka. Nah. Tidak ngelah, eh. Ini maksudnya yang mau ini, banyak dekat. Banyak dekat. Nah, tuh udah makan saya sih, jajan. Macam sini naik-naik ni, macam jatuh, Mak. Makin, titiang kan presiden tu. Saking seneng di rupan ini ya. Palu kau juga dewa makin. Jadi, Bang, gelah lakar mas tinggal. Nggih. Pada kemarin sini. Pada kemarin kita bisa terus. Jadi sanan tangan lah. Sejauh mana panah di depan. ngupadin ci. Aduh, angin gedé gitu. Aduh. Oh, gampang, gampang. Cuy, pep. Cuy, pep. Ah, bangun. Nah, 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 dadi, dadi. Aduh. Kepegang di mana? Ah, begitu, Pak. Ah, begitu, Pak. Ketebang mati sih. Dengan nih. Ah, gitu. Bang Udo, ah. Lu. Ah. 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 Mati lihat itu, Ci. Men sing dadi segar. Kerasa. Ah. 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 Weh, marah lo. Marah lo. Weh, marah lo, marah lo. Eh, tunggu, tunggu. Ampun, ampun éling. Niki kuda niki. Kuda niki. Kuda. Wah. Oh. Tangi, aduh, tangi. Ampun éling ring anggo. Ujar apa ya? Tadi ya. Aduh, apa gitu? Mana aja ngelinus angin gedé. Kemana antuk titiang? Berikan sudah penerbangan. Kemudian dari jam 1 itu pojok kena. Iya. Sampai kemana antuk titiang, Bu? Aduh, sepi kéné. Sertawan jadi Panegara apa ya? Ya, dan Jos aja, aku sampai. Pakai satu napi aku. Ya. Gumanti Panegara rumah musuh mana ini, Pak? Musuh irika yang datang di Kumar. Benar. Jangan, awak jam. Masih sing nawang, isi gumanti Panegara ini. Tuan tamu jadi. Pakai satu napi. Dadi gelah rasa sangsaya. Apa buin paman ngajak gelah itu, ngajak. Iya. Iya. Yén ada lantas pesen, pasti ke lakar. Yang kuat nawang. Kami mangkin kalian paling pojok kalau dewa satu napi. Tapi yén jani gelah nangis. Busana Surya Dwipa. Pasti ke gelah lakar pertanyaan. Busana kali aku tiga, ayo kalau Ada yang lain lah. Lakar nginep wangsa. Maksudnya ada nawang. Maksudnya ada nawang, lé. Nginep wangsa kalau mau Cokor Déwa. Tapi malih niki ring aku ada yang keni mana dong. Lé wénten perampok, tapi perompak. Nika jadi bisa ratu. Mangkin punapi antuk nginep wangsa. Busana kalau mau Cokor Déwa ten wénten. Niki busanan titiangé. Eh, Mas, aku masih awak ini busana. Kenapa? Soprah. Niki pengangen titiangé, angen. Mangga, mangga silih, Palungguh Cokor Déwa. Putraning Sang Angawara. Apa daging tipat? Wih, kenapi daging sambel? Persiapan kiri yang matang akan ada menguras. Tipat nyangkul. Oke, mau dagangan yang putih. Niki pengangen titiang. Ya, nanti mangke asal dadong titiangé tumasan. Dadong sini. Amat ya saya, dadong sini, ukuran sini. Mana nih? Nih, cening wayang kulit asmara di Putra Maharaja Ningrat. Dadong titiangé megang ada aku. Tungkol mana ada sini yang lemah. Yang cening sing luas. De tak aku nih. Yang sing cening ke pura, de tak aku nih. Oh, yang sing ke pura, sing mati dadi anu. Oh. Berarti yang ke puri dadi apa? Hah? Ke puri dadi. Niki busana, busana titiangé. Keren, Cil. Awak sudro kelam busana. Kan pangus kalau mau Cokor Déwa lah. Ya titiang, aduh kan titiang. Mangkén kan, niki kajian malah mau Cokor Déwa mangkén. Kemudian sing, bang sing gelar ketanya, biar mana? Ini kan. Niki, anu, niki nunggu. wénten niki kemalih niki. Anggén titiang bakti. Bakti ring Palungguh Cokor I Déwa. Wah. Niki pakaian dinas titiangé. Anggén, ambek anggén ampun. Dadi pegawai sih. Hah? Dadi pegawai. Pakaian dinas apa? Pakaian dinas. Mat? Yang dinasé kan pakaian dinas. Aja ngulang otak. Otak komputer. Niki anggén. Wantah titiang mabesen ring Palungguh Cokor I Déwa, ritatkala nganggén niki, saton titiang nak sakti. Lelipi katak amau. Hah? Lelipi katak amau. Lelipi katak amau. Adi soléh. Lelipi katak amau. Ya datang cari rumah sakti. Lelipi katak amau. Lelipi katak amau. Sing ada. Kalau titiang nasi. Titiang. Nah, kalau dari sangsaya lah, berumah lagi. Wah, ampunang sangsaya sur rumah puniki. Sur rumah. Nggih. Bersih. Yén sur rumah, kendas pantes nih. Nih, kalau tadi cek, sik, Pak, paling mau coba lewat dan kopi kayun. Suud rumah, berarti kan suud rumah, angkal mangsit. Berarti sing kan rumah itu. Suud rumah. Lah, dari uling pidan ya sing. Dalam media makan luntur kain yang ada di kami suud rumah. Sami mangkin niki sampun wastra. Mangkin yang titiang nyerikan kalau Cokor I Déwa. Napi ya, kok ini? Napi anu titiang nyerikan? Wonten iwak titiang matur. Bang. Aran Palungguh Cokor I Déwa. Gentos apa? Pasti lah kan gentos. Nah, jadi ini Titiang. Ini cocok ini, ini cocok ini. Amun lah beli. Beli. Nah. Beli boleh asmara di Putra Mahapraja di Ingat Sing Sing. Tangan dan sini. Dadong titiang. Nggih. Mapan teman lalu. Sira Made Umbara. Made Umbara. Cocok, cocok, cocok. Wih, bangus masih di gedung. Aduh, pisan. Made Umbara. Umbara. Ya titiang iwang matur. Made, Made, kata sampun Palungguh Cokor I Déwa ngapi dulu sekian titiang duluan titiang nak. Oh, kita pasti di Palungguh Cokor I Déwa, nih. Sing lah, ini menurut sini. Ya, ada yang ngaku PKB kan ngawal waktu di orasi. Bang becak yang tadi preman kata umat titiangé umum jani ngalih. Pemadam kebakaran. Ya, lah. Ini pasti enak. Iya. Siap. Kalau ada kayu, yang sing pelih, itu dikencang tahu naga sari. Nggih. Jadi, mungkin belah belakang itu kan kita belah di sana. Ayo, Mas, ini di tangan, yang tangan belah. Niku. Benar. Di sana Palungguh Cokor I Déwa itu kenal ring bongkol, oh, kayu taru naga sari nah, kan? Benar. Nah, kencang. Yén suba gumanti galah, gelah. Lakar bolak-balik ke Koretan, kalau itu gumanti galah. Selalu ledang ayu Palungguh Cokor I Déwa, dia batang iring, terus pakai bangun leh. Wéh, tumben tepuk kéngkén kabaré nyak séhat, nyak séhat. Kéngkén asam urat tek mati. Kéngkén. Lé, lé, lé. Kéngkén. Adi ci mekak, Kak. Tawang anak itu. Nggih. Wah. Ampura, anak lingsir, niki kacau zaman itu. Sisi nadi kéto, sini kéto, oh, oh. Oh, ini tuh, oh. Nén malu. Bena mapekak apining bapa. Ngirim rumasa. Aduh, jangan kawan. Nah, nah. Kaén masuk. Ayo. Yén sing kamelang kena raos patut matur aku kuwi tumbén lantas tepuk kalaning penyanyi. Ngopah. Kasengnya. Kasengnya. Yén alih sesana sing ya meneng opah. Kéwala sesanan sih sing manut. Wah, iya. Nggih, kadang. Mangké sapasira palungguh Ratu jero wénten riki ring tengahing alas. Saja, Ling, karo Gus Lemake, koné mesana apa makenit? Koné kenal, kok. Ngejengit. Oh, ngejengit. Lang-lang, rago. Dadi manusa gitu. Laksana jani. Pancai tatas nawang gena sing jadelen apa ngambil di tanah jatuh. Kok apa? Patih Anom menjadi buku. Patih Anom, Palungguh Gusti. Berangkat di situ. Ampura titiang Gusti. Cah, jauh titiang matur ring Palungguh Gusti, ampurayang titiang, titiang, waduh, titiang, makan uring kabeh. Eh, bangun. Bangun. Nah, jani kéné ampun. Rasa tumbén bena dini nepukin cai. Itu masih cai ajak dadua. Pang sing cara selokané pedastan kuno. Nyén adané uli dija mirip adaé mai lantas di penepining siring wengi jagat Widupura. Apa ané sedeng bakal alih cai? Awang titiang Gusti, mungguing wastan titiang, titiang mawasta Wayan Tulik asmarani putra Mahaputra Ningrat Semele Putri. Tiang, tiang mawasta Ibu ya. Kok mencari titiang ada dini. Titiang komang ameng mananging gending linus ring ginjang aden tiang sampun tamu niki tiang kanuning. Mangkin Gusti Raden akhirnya titiang panegara napi niki kasujatian. Patut Gusti. Duaning titiang ritatkala titiang maboros sareng nyaman titiang di mande. Nyaman titiang itu kaden mangkin. Dong ada kinajak ci main. Wénten Gusti. Sesanan ci dadi juru boros. Nggih. Tanpa samandana ada angin ngelinus. Dan keni titiang. Oh, apa kang cai makrana ada dini. Nggih. Menika nyaman ci dini. Tapi nika ada madan angin topuan. Angin topuan. Angin topuan. Ada oli-oli itu topuan. Ada angin topuan. Angin topuan. Angin topuan. Nggih, mandi. Iki ada di Sing di bawah mati. Dek, sedang belah jani, Dek. Ada nak cepet bacain. Oh, biasa. Dia gumanti. Jani mati pemang masih datang. Ini pesan. Mamadé kena kapining ati. Sawiréh suba nyaman atiné matur kapining kena. Pang mati tatas nawang nyén ada kena upayani. Sing dadelan tuah pangapin ini di tanah agung murdaning jagat Windu. Patih Anom, aku ngendi. Benar. Sing sandang mati bakal bes banget ngasorang padéwékan kamu. Nah, ini masih boleh. Ya. Di kamongan muga jani bawa tugas karyangan. Disubane nepukin cai kita masih mati. Wajah tetelu rasa kelapu-lapu dini di peneki siring jagat Winupura. Rasa ada peminah bapa buka jani. Punapi kayun Gusti? Yen mirib bakal duduk cai ajak telu agon bapa pianak kenken mirib. Nyang mirib cai agon. Eh, nyang, Dik, nyang, Dik. Paduka Gusti nuduk titiang anggen pianak. Saja. Titiang sios mangkin adan titiang. Menyen adan. Gusti Kulit Asmara. Madaging gusti. Bin, apa sih? Kan dados gusti titiang. Sing gitu. Anggén pianak, kénten baos gusti. Agon apa pianak, nah itu umpama. Oh, umpama. Umpama. Wit dasar peminah bapa saja. Tresnané kapining cai ajak lun, iya nawang. Lakar aturang bapa ring Ida Anaké Agung, ledang Ida Anaké Agung, Ida Agung Lingsir pang prasida. Nicén pamargi, nicén tegak, yén dadi pangayah, yén kénkén apa pidabdab pikayun Ida sing. Mangda polih titiang ngayah ring puri itu sapunika. Yén sampun polih ngayah, janten polih lungsuran. Polih udah titiang lungsuran. Kéwala ten nyinyirin. Dul lungsurane malu alih. Agon dasar jani bena sawiréh apa adané jadma pangumbangan. Pang lah dané madan mertia sesana, kénkén sesanané dadi parekan, belu bakal belajar. Oh, saja lah, dong awak mamunyi. Dong acara saung. Titiang nak sampun bisa, titiang nak basa alus nika. Daweg niki kan polih. Oh, kénkén. Ida nak lingsir nendurin kekono titiang. Pun kénten Ida nak lingsir mataken. Wayan polih. Adi galak kéto puluk wayané ya, kénten baos Ida nak lingsir. Itu menika Ida nak lingsir. Saung niki titiang. Cai lantas matur kénkén. Ledangang Ratu, asun titiang kantun madué opo. Kan yang halus. Mas liwat aja dengan Sing dadi kéto, yén kéto sing ngenén sesana, banyak sesanané manut linggih, linggih manut sesana, nah, kemudian perantangan. Anjani sabda jalan. Dadi misiné buka atur bibiné marep kapining ragan gelah. Malah saja gelah bakal mawirasa nglawanin ragan bibiné. Sakéwala, nang ngiring gelah malu bibi. Jalan, jalan. Né sanang bakal raosang gelah lengan buka jani sing jadone. Bibi napi polih Ratu Agung Istri? Apa men lengan bibi? Kapining pariundukan gelah nyeneng dini di jagat Winungpura. Gelah ngiring Ida Anaké Lingsir aji kalih Ida Anaké Lingsir ibun gelah. Yén dia montone dekade rasa, paslecan Idane kapining ragan gelah. Kade rasa baat pesan yén gelah nampa nyuwun paslecan Ida aji. Sahananing tunas gelah, setata kadagingin. Kéto masih bibi, parindikan jagat gelah dini di Winungpura. Ipanjak makejang subakti ring linggih Ida Anaké Lingsir dini. Sing ada bani ring linggih Ida aji. Apan Ida Anaké Lingsir aji nglarang ané madan darma dini di jagat. Setata Ida mikayunin ipanjak ané kabiakparan bibi. Kodé mawinan ipanjak makejang subakti ring linggih Ida aji. Kéto masih bibi. Pangundukan pangubaktin bibi né masih ngawinang. Gelah ini, uling gelah nuanin kayang duur buka jamu. Setata bibiné ngiring ragan gelah. Yén amun kade rasa pangubaktin bibiné kapin ragan gelah. Apa men bakal agon gelah Yén jamuné pikadé rasa atur bibina, rasa bangga pesan nyén gelah miragi. Dumadak dumadik pang prasida kayang kawekas dini sekali ngiring gelah. Rasa bangga gelah. Semengané jani gelah kapaningayang tangkil ring Ida Naké Lingsir. Apan Ida Yaji kalih ipun gelah bakal ngwéntenang paseban di puri. Pang sida gelah koné prasida tangkil di puri. Apa yang mirib aduh di sareng pangosang Ida kapining gelah. Mangda ten tasih raris Palungguh Cokor I Déwa. Mangda ten dados sué Ida Naké Lingsir nyantos ngiring-ngiring pangosang. Yén kéto jalan ngiring lagi, jalan. Nawang nulis apa? Dadi nulis aja. Cicak, cicak makan cainé. Aku wis tuak. Elah, elah, beli ayo buang usang deh itu, telah. Yén suba bisa ngomong. Nyén sing nawang ya, nyén. Nyén. Yén suba yang ngebak. Kelincah, kelincah, dini di pencingan. Daya pendak jana, imusuh, kada rasa. Jin sétan gampang gedebit meja, rek tirek teka dungkul lawan Surya. Tuh. Pinaka cihna kuat kawibawan I Arya Bang. Dadi Belig Danem pamekas dadi pepatih, maka Patih Agung dini di jagat Puri Tukul. Yén raosang buat kakertan jagat, Sing ada sangkaning pati. Lian nyén? Suba pasti agung. Agung di Widapura ada makada rekti jagat. Yén cara makakurungané. Perdenin malu uli cerik siapé? Bang amah sané luung. Ya tanang ya kalon né. Bocék menang ya pipis ban. Jo gula daya wewekan ya yari bang bang tawang. Ada pernikahan Ida Sang Murdaning Jagat di Widapura. Bakal ngadekang peparuman agung. Apa inget tekening swadarmaning Maha Patih? Patih ngaran patuh. Patuh ring titah Ida Sang Murdaning. Yén apa-apa kadén kala rasa Ida, paling melah jani mula bakal tangkil ring ajeng Ida. Lugra, lugra titiang, Ratu Déwagung. Angob sayuwakti titiang antenang tata dangan. Dandina sakadi surya lan candra. Durus mabayar. Paman Agung anak. Rasa ayu bagia anaké melangkah. Buat sapanangkilan paman. Itu masih bau danu-danu mana. Banyak-banyak lah di bungkul. Suba ngantos. Nunas matur sisip titiang Ratu. Lugrayang titiang ngomong matur ring inggih punika. Nguningayang sadaging manah titiang. Salawas titiang ngiringang pamargin dening nyakra werkun ring Amogi titiang. Duaning ipanjak makasami bakti ring linggih punika. Duaning beli suéca ring ipun ipanjak. Punika té mawinan kasumbung ka jana loka gumanti beli ngamong manegara. Wikan widagda pradnyan beli ngamong rakyat ring puri Indupura, nggih. Sayuwakti pisan, Raden Agung, Ratu. Wénten subakti banyak ngriki ring Indupura, nénten ja dodok, watak ledangan dulu. Sakémaon. Dados matiosan, tata wedanan dulu. Napi sané banget makayun, napi wénten susut ring sajeroning kayun, durus, durus. Anak Gusti Déwa. Nang tegaran apa gumanti. Dadi susut. Ragané. Tegaran matur marang Nggih, titiang, titiang. Pinih ajeng ring linggih titiang. Ritatkala wénten peparuman kadi mangkin. Éling titiang ring paupedan. Katambetan titiang. Kabelogan titiang pinaka agung nari suari ngiringang. Iwan pun kaon pisan. Maka ketiga panjine lanang-lanang séda. Nénten panjang yusa. Nénten prasida ngiringang pamargan Bliné niki ring puri, Biang. Adi. Mirib sing mapinayah. Dija ya datu buka beli mriki. Witatanu sing adu penangkil. Mula setata anake buka. Yén pada wilang-wilange minani suba teka. Ring tengahing garba. Suba masih. Malih manggilang pura Ratu Agung. Sampunang sané sampun lintang nika muah ring sida. Sané mangkin wénten putran Palungguh Cokor Déwa Wida Kadi. Nika patut kakayunin yén punapi nika lan ilik ika. Nika. Yén pada wilang-wilange usan anak. Mémé langsung mulang tumpah. Nyén gumanti bakal gentos. Banyak terus pertian angauran. Tuan gumanti kopi kayu. Sakadi atur pangabih linggih beli sané wau. Suéca nalar Ida Sang Hyang Pramakawi ring padéwékan titiang. Mawastu wénten gumanti okan ring kantun nyarengin beli nyarengin titiang. Ipun Ida ning ayu dia ambaran bakti. Ida nandang kayu ning mangkin. Kalih Ratu Ibu Agung. Sadéréngé titiang pacang matur atur. Mangdané nénten titiang keni cakra wibawan aji kalih Ibu. Durus aksirin sembah pangubaktin titiang aji kalih Ibu. Nih, Diah Ambarawati Déwa. Petani Déwa. Sembah baktin Déwa sampun patut. I Déwa bungan kayun ibuné. Sekar jagat Widupurané Déwa. Suksma pisan titiang. Nunas luhur matur sisip titiang aji. Sapunika naenin ibu. Kéto masih pamit. Pamekas Ratu Aji Agung. Duaning sakadi nadak sarwa yukti aji. Mangdané titiang prasida pedek tangkil ring aji. Ritatkala aji kalih ibu ngwéntenang pasebaran ring. Napi menawi wénten sabab bebaosan sané pacang katiba ring titiang. Mangdané titiang durusang tabuh titiang pamecah. Rasa dadi anak. Anak mula sangkané ati. Mangdi bangun prasida nyareng. Sing duané. Mula sangkané gumanti ané bakal ngamel jagat. Mula tuah. Matur Ida Déwa. Patut-patut pisan Ratu Agung Sang Puri Kediri yén sampun munjuk titah. Sakadi pangejuk ka jero anu. Patut pisan. Tatkalaning Ida Déwa Agung Istri jagi minab agung riki ring Kuda, patut kasanjing. Sampunang lali Palungguh Cokor Déwa. Duk asasip sané sampun nitah wénten pasemetonan Palungguh Cokor Déwa saking jagat Ranu Kembar, makta séwala patra madaging lamahan. Niki sampun panuaya becik pisan ya. Oh. Lipio anakku, kadu pengalaman. Sakadi wecanan Aji niki. Ada gumanti séwala patra penglamar, kedung mai ka Puri Windupura. Putran Prabu Ranu Kembar malengan sang ragan déwané. Mungkin iya, Déwa. Nah, kénkén, Déwa. Ih, nih. Mangkin iya. Nunas kakrana sinampura manah ati kawenita RW. Pantas ampun antuk titiang nunas, mangda prasida titiang tangkil ring panjekan Déwa wénten keparengé. Kémaon kadi mangkin kasép titiang tangkil, titiang nunas kakrana sinampura ring Kor Déwa, Ratu Agung. Oh? Iya. Iya, namun tadi sumeken. Anaké buta. Dina jani sing ada lén ulun waktu bangun. Dong tekani teguh. Anu, tur maning ajak anyar. Nyén sujatiné? Nang Tegalang, Paman. Tunas nugra titiang ring Kor Déwa. Wénten nili cita kadi mangkin titiang kasép mangkin ring ajeng, mawiwit sangkaning titiang taler ngamargiang sesadan titiang dados pangabih inggih Kor Déwa. Parikanjekan titiang masesleh nyelehin wewidangan jagat luwih irika ring panepi siring asapunika. Samalika raris pangutang titiang pamikir. Wénten jadma sedek ipun kalaran-laran kapandan antuk sangsara, mawetu raris manah titiangé. Kapariangan nuntut kawéntenanipun kadi mangkin, ayah aturang titiang ring Kor Déwa, sareng anggénipun padekan kadi sapunika. Loh! Liu cai nyatua. Bisa cai kénkén titah Ida Hyang. Suba bulan, kalana pangupayagung, dong nekani teka. Kéné nikah cainé. Aluh, nugra Ratu Agung titiang kasép. Dong tekaning teka, teka saduri cai tangkil ngajak geleba tetelu. Ulian marasa geleba kalara-lara, duduk cai ajak ka puri. Oh, mirib bebek. Ulun cai misi baas, liu mirib déwa sidon cainé. Kami kemati. Cai nawang. Yari bang aungkut pijak pada. apa? Duit sumpah makanan itu dia ada. Dong tekaning pikir. Lah, ben tadi. Lunas. Kepekan dia, Nyai. Leonardo, Leonardo, mungkin dia duduk dah, dia duduk, dia duduk, dia aja. Olasin sakadi sesaman titiang. Napi malih raris? Ditahan apa mangguh kediak barang? Bangkang bojo titiang nunas. Paica niki mangda dados paminan nang kedih. Gusti, bojo titiang aturan raris sané nanging. Yan melih yen ten pradé ngaturang jatma panjak sangsara mantuk ring linggih Ida Anaké Agung Ida. Nang tiang matakon kene, sesanan Ida Sang Nata Ratu ngertiang jagat ngwengku kawéntenan panjak, yen ten pradé ada panjak sangsara, sara ledang Ida pacang ngicénin panayuh, ngicénin pica, mangda sepi, rahayu, kerta, rahayu. Diajeng linggih Ida Beli, diajeng paseban, kene pelaksanaan pamargi. Sang Paman maka danu ngeredang linggih Ida Beli, pinaka tedung. Sugra, sugra, Ratu, boya wénten manah titiang nyemerang adi linggih para déwa. Napi malih kadi mangkin wénten iriki ring Pasamuan Agung, gumanti mawit sangkaning manah titiang bakti ring linggih para déwa, rauh taler bakti titiang ring jagaté asapunika. Dongé beli gumanti tedung jagaté. Sepatutnyané beliné mangkin lepas bicarané puniki. Oh, iya, Mas, ya. Lelah anak orang. Kudang banyak suku ané nerima anak. Dua-duané jani. Lelah. Waduh, resiko kita mantap. Waduh, kéné. Agung itu masih anom. Kok bisa dengan membelah kéngkén parisolah? Mangdané nénten weruh ring rupa tanggal ring arep. Sakéné gumanti riin. Sapasira gumanti panjak sané tatas ring ipun pangabih linggih diri mangkin. Mamitang nugra matur sisip titiang atur. Dene ajak sedulur titiang pacang matur semeton waktu titiang. Mangda nénten mawinan saking titiang, lebet kawibawan Palungguh Cokor Dewa, kurmaning mangangge cakra Dewa sakadi aksi semeton waktu titiang. Yukti, titiang puniki wantah kawula, parekan Palungguh Cokor Dewa, mawit saking puniki sira, wénten titiang kalaku-laku, ring sedek titiang pacang maboros ring wana, tanpa samandana, angin ngelinus, tumane ngampehang padewekan titiang wastu wénten ring jagat ini, raris wénten pangabih duéné nuntut sikian titiang, turmaning ngaturang sikian titiang, mangda prasida nunas jati mamarekan niki. Astu mati puniki. Doning sari runtuh wecanan Ida Beli Agung pinaka tedung jagat. Ida gumanti suéca kapining panjak. Dini mada di puri ngaturang ayah. Mareresik di karang kepupen adéna. Dados Palungguh Cokor Dewa sampun makajar ring ipun sira biungara. Jatna ayah mareresik ring kepupen sapunika. Indayang kayun-kayun itu. Ipun jatmanya. Nganti Mangkin saking puniki sira. Dados sampun Palungguh Cokor Déwa. Nitahang mangda ngayah resik. Yan sakadi titiang. Pinaka bapa patih ring Widapura, cutet titiang nénten setuju, nénten setuju. Beli sing setuju yén pét pradé Madé Umpara ngayah maresik ditu di taman. Sing setuju. Yén beli sing setuju, mula beli nyak bakal maresik ditu di taman, beli ngiring lakar maresikin tetamanané, kéto nyak. Ngajak cai mau ngajak. Suba agung pinaka pangandel-andel. Tiang lomas pangandel-andel. Tiang ijah anak. Itu masih. Yén kadi asapunika runtut pawecanan Déwa, sotané titiang dados pangambil linggih, sayaga titiang jaga titiangipun pineket-pineket, mangda prasida ngayah maresik diri ring petamanan. Nah, jani, bang pada nunas paica, bang sing sedok. Inggih, déning kadi asapunika, durus Déwa majantosan ring puri. Yén asapunika ngiring titiang sasami. Durus nggih. Aing kenyang nyai, ngajak, sekarang. Kéngkén cara sopan pisan. Rasa yén di kamongan duka jani. Rasa pepelek mirip pamineh belié. Apan ada I Madé Umpara ulian tiang aturang linggih Ida Anaké Agung kéto. Mirip beli sing cumpu, mirip beli mula sing demen, kéwala kéné. Yén tingkah dadi pangabih, tingkah dadi patih, kéngkén titah Ida Anaké Agung, sing karuan tunas, pisang ibu yén dadi pangabih nah. Da ibu nyapa kadi aku. Siap! Suba padlotah di Winupura. Yana pinaka lontar pajalan, kéwala ndek lalu lah. Cai pang nawang kok. Yan cara matajen, cara magocék ade. Da ja kadi waké kalah, sapih waké sing nawang. Nawang. Cara satuan beli musang. Yana kelotah cara lontar majalan di marga. Wit sedemen yana melajah, mula ané saja pelajahin yana. Cara satuan beli jani melahang pesan, mirip beli suba liu melah wadah, isinin pesan wadah beliné aja pemenang nah. Yadiastun ké beli sing tunggu. Onyang pemenangé aja dikalahin suba malu siapa di Duweg saja. Kéwala ada duit mesti pesan waké. Yan cara cai, karma pala. Kéwala yan waké, pala karma cara nak waké. Ané ada karma pala, magaé cai malu, malu dekang hasil. Yan diaku lé. Hasil oleh malu, malu magaé. Bakal ngalih dané madan pala karma. Ngalih dané madan hasil, ngalih dané madan buah. Mara beli malaksana kéwala belang itu ngatur peminah. Tunasang dini di gumi, ijo ada perah, perah cara dijo apa beli. Ulian sing taén mula, ulian sing taén nanem, bakal ngalih buah, ngalih buah, itu nyak beli. Jak doang, jak doang, cai. Pantes marah men yana. Nagih nungkul di Arya Bang. Ndén malu nak. Kadi rasa lawan Arya Bang. majerawatan sing ada anak bani. Dong tekaning teka, culih ceh yano karnawan karya. Lihat malu. Eh, dong. Antos malu nah. Pang pada-pada melebang uli di laca-laca, pang pada-pada pesu kawisésan cainé. Pang pada-pada pesu. Tandang cainé. Antos né jadi kéngkén bakat.